Hale, Pasian thu mah gen kik nuam hang e. Pasian thu mah gen kik nuam hang e tuni tak zong. Tuni tak i gen ding Pasian thu pen, note pen Pasian hong leisa na hih manun mite sila suak kei un ci-in ah Pasian kammal tungtawn panin ah gen nuam hang e guai. Hi in ah Lai Siangtho i mat dingin ah, Korintu laikhak masa a lian 7, a lian 7 a neu 22 panin ah 24 na. Hi in ah ka thulu lak bulpi in ah 23na maw. Note pen Pasian hong leisa na hih manun mite sila suak kei un cih thulu zangin ah Pasian thu gen nuam hang e maw. Khai le kipan pah ni e. Hin tua ahih manin ah zan nitak a i gen ahi maw taw. Zan nitak a i gen pen bang hiam cih leh note na siangtho theih nadingun mawhna silngo luite na paikhia un cih thulu zangin ah Pasian thu i na gen khin a. Tuni i gen ding ahih leh note pen Pasian hong leisa ahih manin mite sila va suak kei un cih thulu zangin ah Pasian thu gen nuam maw. Hi in ah Lai Siangtho sim pah ni. Korintu laikhak nihna masa lian 7 a neu 22 pan 24na ah, bang hang hiam cih leh Topa in a sap sila ahi mi pen Topa adingin mi suakta hi a, tua mah bangin Khrist in a sap a suakta mi pen Khrist adingin sila ahi hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian hong sap mite pen sila laitakin ah hong sap leh tua sila mah in kiom thei a maw. Tua ahih manin ah Khrist in hong sap a suaktate, a suakta mi pen Khrist adingin sila ahi hi ci-in ah Pasian kammal tung i na mu hi. Tua ahih manin ah a neu 23na sungah note pen Pasian hong leisa ahih manin mite sila va suak kei un ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi maw. Mite sila va suak kei un. A neu 24na sungah tua ahih manin sanggamte aw, hong kisap laitakin na omzia uh mah bangin Pasian sungah na om paisuak un ci-in ah Pasian kammal in hong hilh maw. Tua ahih manin ah tuni tak i gen nop thu pen bang hiam cih leh note Pasian in hong leisa na hih manun mite sila suak kei un cih thulu zangin ah Pasian thu a gen nuam hi hang e. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah, Rom laikhak a lian 6 a neu 16na sungah mi khatpeuh thu a mang dingin a kipiakna pa tungah sila ahi hi ci. Pasian thu na man vua leh khawl lo, lot ngah lian keng e, sim pak ning maw. Rom lian 6 a neu 16na sungah bangci-in a kigen hiam cih leh mi khatpeuh thu a mang dingin ama khut sungah na ki-ap, na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi ci maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen Jesu Khrist in a nuntakna tawh hong leisa ahih manin ah bangci Pasian, Khrist in hong sap, hong leisa ahih ciangin ah nang le kei pen Pasian a hita ahih manin ah mite sila va suak kei un, mawhna sila va suak kei un cih bangin ah Pasian kammal hong gen maw. Korintu laikhak masa lian 7 a neu 22 pan 24na ah bang hang hiam cih leh Topa in a sap sila ahi mi pen Topa adingin mi suakta hi a, tua mah bangin Khrist in a sap a suakta mi pen Khrist adingin sila ahi hi ci-in ah Pasian kammal tung i na mu hi. Tua ahih manin ah dena i sim ahi Rom lian 6 a neu 16na sungah zong mi khatpeuh thu a mang dingin a kipiakna pa uh khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi ci. Mawhna na bawl uh leh sihna thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi ci-in ah Pasian kammal hong gen maw. Tua ahih manin ah tuni tak i gen nop thu in bang hiam cih leh, nang le kei pen Pasian hong leisa hi a, mite sila va suak lo ding hi hang. Maw, mawhna sila va suak nawn lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh nang le kei pen mawhna vangliatna pan hong kikhahkhia, mawhna saltanna pan hong kisuaktasak khin ta ahih manin ah, tua mawhna sal ah va awk kik leng, tua i sim ahi Rom lian 6 a neu 16na sungah, mi khatpeuh thu a mang dingin ama khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi ci. Mawhna na bawl uh leh sihna thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian in a sisan tawh hong leisa ahih manin ah mite i sila, mawhna sila va suak kik nawn lo ding hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Jesu in zong Johan a lian 8 a neu 34na sungah bang na ci hiam cih leh, mawhna a mantakin kong gen in ah, mawhna bawl mi peuhmah pen mawhna sila ahih manin, silate pen innkuanpih mite tawh om paisuak lo ding hi ci-in ah Jesu in ah mantakin na na gen a. Tuate pen koi ah kimu hiam cih leh, Johan a lian 8 neu 34na ah, tua ciangin Jesu in a mantakin ci lehang, mawhna a bawl mi peuhmah mawhna sila ahi hi ci. Tua ahih manin nang le kei pen Pasian in hong leisa, a sisan tawh hong leisa ahih manin mite sila va suak kei un. Maw taw, mawhna sila va suak kik kei un. Galatia lian 5 neu 1na sungah Khrist in hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khin ta ahih manin, tua suahtakna thu ah kipin om unla sila va suak nawn kei un cih bangin ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin a neu 35na ah, Johan lian 8 neu 35na ah, silate pen innkuan mite tawh omkhawm paisuak lo a, tapa ahih leh om paisuak hi ci. Tua ahih manin ah mawhna na bawl vua leh sihna na ngah ding uh a, thumangin na om vua leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding ci-in ah Rom lian 6 neu 16na sungah i mu thei a, tua ciangin ah nang le kei pen Khrist in hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khin ta. Tua ahih manin ah Khrist in a sap mite pen Khrist sila hi ci-in ah Korintu laikhak masa a lian 7 a neu 22na ah i mu thei hi. Khat veng sim kik nuam ing ei. Korintu laikhak masa lian 7 a neu 22na sungah, 22na ah, bang hang hiam cih leh Topa in a sap sila ahi mi pen Topa adingin mi suakta hi a, tua mah bangin Khrist in a sap a suakta mi pen Khrist adingin sila ahi hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. A neu 23na, note pen Pasian hong leisa na hih manun mite sila suak kei un ci-in ah Pasian kammal hong sawl ngekngek maw. Tua ahih manin nang le kei pen bangci, mawhna vangliatna panin ah Khrist in hong khahkhia khin a, Jesu Khrist in hong khahkhia khin ahih manin ah tua mawhna vangliatna panin a suakta nang le kei pen tua mawhna saltanna ah va awk kikkik lo ding hi hang. Maw, Peter laikhak sungah uite in a luak ne kik, vokpite a kisilsiang khit ciangin buannawng lak a lut kik cih pen bang, mawhna vangliatna pan hong kikhahkhia khin, hong kihonkhia khin napi-in ah tua mawhna sungah i lut kik teitei leh nang le kei pen tua uite in a luak ne kik, vokpite kisilsiang khit ciangin buannawng lak a lut kik cih pen nang le kei tung hong tung kha ding ahih manin ah i gupkhiatna omzia pen in thu hong nei lo kha ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Nang le kei tungah Pasian kammal in ahih leh bangci, silate bangin, Khrist sila bangin na nungta un ci maw. Tua ahih manin ka sim kik nop ah, Galatia lian 5 a neu 13na sim kik nuam ing ei. Galatia lian 5 neu 13na ah, sanggamte aw, note ahih leh a suakta mi ahi dingin Pasian in a hong sap ahi hi. Ahi zongin tua suahtakna pen na pumpi uh ut bangbangin gamtat theih nadingin paulap zonna nei kei un. Nei kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna in hih zaw un. Kikhualna in zang zaw un ci-in ah Pasian kammal hong sawl maw. Tua ahih manin ah Jesu Khrist in hong khahkhia, koi pan hong khahkhia, mawhna vangliatna pan, Rom lian 6 neu 18na sungah mawhna vangliatna pan na suakta khin ta uh a, a man in a gamta ding mite na hi ta uh hi cih bang maw. Tua hi ciang Galatia lian 5 neu 1na sungah Khrist in hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khin ta na hih manun, tua suahtakna thu ah om unla sila va suak kik nawn kei un ci-in Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah Johan lian 8 neu 34na sungah, a mantakin kong gen in ah, mawhna a bawl mi peuhmah mawhna sila ahi hi ci. Silate pen innkuanpih mite tawh om paisuak lo ahih manin ah sila suak kik nawn kei un ci-in ah Pasian kammal hong sawl ngekngek maw. Tua ahih manin ka gen kik nop ah, ka sim kik nop ah, Efesa lian 5 a neu 8na ah zong bang na gen hiam cih leh, note pen khuamial sungah a om ngei hi napi-in Topa mi na suah khit uh ciangin khuavak sungah a om hita na hih manun khuavak sunga om mite bangin na gamta un ci-in ah Pasian kammal hong sawl hi. Nang le kei pen khuamial vangliatna pan hong kisuaktasak, maw taw, mawh hi hong kicihna pan hong kihonkhia, ei thu a kikalsuan khia zo lo tua mawhna vangliatna, mawhna thang thongkiatna panin ah hong kikhahkhia khin ahih manin ah Pasian thu a mang dingin ah nang le kei hong kiciahpih khin. Ka gengen ahi maw taw. Peter laikhak masa lian 2 a neu 25na, 24 pan 25na sungah, eite khempeuh mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Jesu Khrist in i mawhnate singlamteh tungah pua hi ci ven maw. A neu 25na sungah bang na ci, note pen tuu bangin a gammang na hi uh a, na kha nuntakna hong cing hong kempa a zui dingin hong kiciahpih khin ta hi, hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh ngiat hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen mawhna vangliatna pan hong kikhahkhia khin ahih manin bangci, mawhna bawl nawn ngiat lo ding. Tua ahih manin ah Jesu Khrist hong pai ma mawhna a nei het lo dingin na siangtho om un ci-in ah Pasian kammal in hong sawl ngekngek a, tu laitak i thuzakte le tua bangte kiza ngei lo maw. Tua ahih manin ah ka gengen mah bangin ah Pasian nasem a kici pawlkhatte i thugen lohte ken hong gen ding ka hih manin ah hehpihna tawh nisimin nong ngaihsak nading uh tua Jesu Khrist min tawh hong thum nuam ing ei. Tua le share nong piaksak nading uh maw, hehpihna tawh tua ngen nuam ing ei. Tua ahih manin ah khatvei kisim kik nuam ing ei. Efesa lian 5 neu 8 panin ah 10na ciang sim nuam maw. Note pen khuamial sungah om ngei hi napi-in ci ei maw. Topa mi na suah khit uh ciangin khuavak sunga om hita na hih manun, khuavak sunga om hita na hih uh manin, note pen khuamial sungah om ngei hi napi-in Topa mi na suah khit uh ciangin khuavak sungah a om hita na hih manin khuavak sunga om mite bangin na gamta un. Bang hang hiam cih leh khuavak sunga omna in a hoih, a man, a thutak hong piangsak hi. Bang tengin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. Khuamial gamtatna bangmah in a kimang lo nasepnate suvet kei unla, tua bang gamtatnate a hoih lohna pholak zaw un ci-in ah Pasian kammal hong sawl ngiat maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen gupkhiat hotkhiatna ngah khinsa, nang le kei Pasian tanu tapa i hih manin ah khuamial tawh a kipawl thei ahi maw taw, Pasian deihna banga nuntak lohna, ci le sa deihna, zan nitak i gen mah bangin ah note na siangtho theih nadingun silngo lui, mawhna silngo luite na paikhia un ci-in ah i gen a, tua i paihkhiat theih nadingin ah bangci, ei ci le sa hanciamna tawh kingah lo a, i pumpi ci le sa deihna i sihsak kei leh tuate pen kipai thei lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i pumpi ci le sa deihna tawh i nuntak tak ciang maw, Rom lian 8na sungah bangci, mi khatpeuh a pumpi ci le sa deihna tawh, hong sim pak ning ei, lot ngah lian keng ei. Rom lian 8. Rom lian 8 a neu 6na sungah i ngaihsutna i pumpi deihna uksak leng sihna tawh kizom hi. I ngaihsutna Kha Siangtho uksak leng nuntakna le nopsakna tawh kizom hi ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah note na siangtho theih nadingun mawhna silngo luite na paikhia un ci-in ah zan nitakin ah tua thulu zangin ah Pasian thu in a gen a. Tua ahih manin ah hihte mawhna silngo luite i paihkhiat theih nadingin ah nang le kei pen bangci, Jesu Khrist min tawh i tuiphumna pen amah tawh sihkhopna hi ci-in ah ka thugen a ngai mite in ah i tel khin ding a. Tua ahih manin ah sihkhopna a sikhawm khinsa mite pen bangci, i pumpi ci le sa deihnate ki-uksak nawn lo ding hang a, Pasian Kha Siangtho in hong uk theih nadingin ah i ci le sa deihnate sisak ding hi hang. Tua ahih ciang Jesu in keimah Kei hong zui nuamte in amau pumpi deihna nial hen. Nisimin singlamteh puan a pumpi ci le sa deihna nialin hong zuih kei le ka nungzui taktak suak thei lo ding ci-in ah Jesu in ah a na vaikhak thu hi a, tuate pen nang le kei in ah tu laitak i zak thu tawh bangci khinkhai dih hiang. Tua ahih manin ah ka tawp nadingin ah Efesa lian 2 a neu 19 pan 22 dong sim nuam ing e, tua tawh tawp ni maw. Efesa lian 2 a neu 19 panin ah 22na kikal sung sim nuam ing e. Tua ahih ciangin no Gentile mite pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hi khinta in Pasian innkuan sung mi na hi ta uh hi. Note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkhum tungah a kilam na hi uh a, tua innsutpi pen Jesu ahi hi, Jesu mahmah ahi hi. Tua innsutpi Khrist pen inn a kilam khempeuh a puapi pen hi a, Topa adingin biakinn siangtho a suah dongin tua inn a khangsak hi. Note zong midangte tawh kigawmin ama tungah a kilam, na kilam uh a, Kha Siangtho in Pasian tenna inn na suak uh hi, ci-in ah Efesa lian 2 a neu 19 panin ah 22na sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen bangci, zan nia ka gen ahi, Efesa lian 1 neu 4na sungah eite pen leitung pian ma pekin ah hong kiteelsa hi a, ama mai-ah a siangtho minam hi ding, paubanna nei lo minam hi ding ci-in ah Pasian kammal in hong gen a, zan nin zong i na gen khin a tawm khat. Tua ahih manin ah nang le kei pen Khrist tungah a kilam biakinn bangin ah nang le kei pen i panmun kibang lo kha ding, pawlkhatte a khuam hi ding, pawlkhatte a bang khawng hi ding maw, gentehna hi maw, pawlkhatte a sik tukilh khawng hi ding hi, pawlkhatte ahih leh a zawl khawng hi in cia. Tua ahih manin ah Khazih tungah a kilam nuntakna ahih manin ah tuate pen bangci, Pasian kammal in ah Korintu laikhak masa lian 3na sungah Paul in ah keima phuhsa khuam thupite tungah a kilam, tuate pen ni khat ni ciang kihal ding ci ven maw, mei tawh kizet ding ci ven maw, a kang lo mite in ah a sep thaman ngah ding ci, bang thaman ahi tam, nuntak tawntungna thaman ngah ding cihna hi maw. Tua ahih manin ah Mangmuhna lian 3na sungah a tawp dongin keima deihna bang a gamta zo mite in bangci, laibupi, nuntakna laibupi sung panin ah amaute min ka phiat kei ding hi cih bangin ah Pasian kammal hong gen ahih manin ah nang le kei bangci, mawhna saltanna pan a suakta nang le kei pen, note pen Pasian hong leisa na hih manun mite sila va suak nawn kei un cih thulu zangin ah thu i gen a, tuate hangin ah nang le kei in ah bangci, i Pasian thuzak tawh kituak kha lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho mah sim tangtang in ah Lai Siangtho mah tawh i upna le i zak thute i taih tangtang ding hi hang ci-in ah tuni tak a din tua zah ci-in ah zing ciang Topan damna hong piak le zing ciang zong nai 9 khawng in ah gen nuam hi hang ei, tuni tak bel tawm khat kai pian maw. Hi ei, zan pha ni ei, lungdam ei, hong en thapia khempeuh Topan thupha hong pia hen aw.